Umana biegbe me. Mary Edos. Umana biegbe me. Why hate me? I dey tell you. Iti o. Ilo. But umana biegbe me. Why hate me? Mary Edos. Ije o, my people, e don settle between Asaboro and Mary Edos. Una know say when Mary Edos come outside to come explain to the world wetin cause their marriage breakup, wetin cause her failed marriage, she mention Asaboro name. So Asaboro don come outside to come talk her own part, wetin she know concerning that marriage, and also warn Mary Edos make e no involve am for this marriage saga o. Hey, make e go meet his sister-in-law, that's Mama Ego, this woman so. I go leave una make una watch this very video, and also make una help me subscribe to React to Aproko Matters for more. As una do so, na God go bless una. Mary Edos. Mala nogima nenukbo. Dey your dey, make moi Asa my dey my dey, because ima gie weki. Ama weti home. Hello, Mary Edos. Ege deni mawewe o. So ga deni mawewe. Ogbenye ale. Enye ale. Ogbenye ale. Because eme wa ve je, we de wa ve je ve ni ro na. Ujore. Wa do yu gboloke. Ne me ringi, ne mo do so me. Emi me no mata ma me. So Mary Edos. A contract iwe u, iwaya we contract iwe webo. Ogwa na like contract in Nigeria. Mary Edos. If I hear my name for your mouth again before this your craze finish, you hate me. Hello, you go hate me. Mary Edos. If I hear my name, Asaboro or princess for your mouth before you finish this your marital palaba. Why I hate him? Ubi omo hefe. I promise you that one. Mary Edos. Mary Edos. Utota a live video wa pete. De tu masunu ye ni ne kan we kan o ma kan we kan we me ma kan we kan we ma kan we e ogwe marriage wo pa ese no zaga. O ho zaga we kan o gi me zaga wa Italy. Imami wa 20, imami egbe bosi. So ogwe dia o, oria o, omu dia o, jomo fumua. No mi interessa, eh. Però devi stare attenta, eh. Più avanti da me. Wa bi egbe me o de. Venu mana bi egbe. Me venu wa lu ye go na. It's not very good. Because what's here? Ori odo agbe ha. Unwi je oya pe ja wa we no. Iya na ki e honu we la wa. Egbe ni iya fe fe fe. Iya na ki e ne no do we ne no. Oh, Mary Edos. Veni wa ta ban bi egbe me o. Bi egbe me. Bi egbe me. We gi o ha ya hien hien hien. Eni je ya se mane me me ma ibe caterpillar. Iga se mane ibudoza agbon ya. Nu we na iro bi ye go na. We ma tese na ha mo ki o ma ne hon. We ma tese oni oni gba we. Uto ha ma mo riri ma gbe nya we. We no we edo me ma ba ye do me. Eri ha ukponu re. Uwe egbe me na go se me ga te we ji he. Egwi sunu ye ni we Moonlight doing TV keke mo misela. Uwe mi ya guti edo me. Oni na bolofua. Igi le stew ya pon mi ya una we ni ri un re nu so. Mary Edos, be very careful. Ame na e aya kan ga e bi umana bi egbe me. Mary Edos, umana bi egbe me. Why hate me? I dey tell you. Iti o. Ilo. But umana bi egbe me. Why hate me? Mary Edos. Igi le stew wa. Edo wa wa gbon ogegbe. Una move go go go. Una we no gane ge na ga hene. Ba guti edo mai. Oge ve jore. Daddy, put one for here. He put in for here. Put one for here. One have him here now. Ona put in hand for there. Ugbale gameti. Umuja oda we ne flag no no hin. Umwe photo. Ire go we go go. Beto ori ome na ono nana. Ijaro ajo. Mary Edos. When we ya we ma we na we contract marriage. Yes, so Mary Edos. Emwa ya ni we contract marriage fe fe fe. I we kia bai. We gi we contract we na le la kitchen die in Nigeria. Mary Edos biegbe, Mary Edos woman na biegbe me. Eh? Wa gbere ada ge go. Ya ka e ya wa no. Nyo nyo ije go bu a o wa be bo. Ije go egwi ma mama. Ije go na bu a o wa. Eh? Ona de de kwe no tinye. Ona gu we we contract marriage. Iye go e ma tagile no. Uwa deserve ni me de to si wa o. Uwa deserve. We na bu a o wa, wa na e Mary Edos mi ma na ge. Eri obi egbe gba ki yeye. So we me Mary Edos. Unyi won wa na okun na ta yo venu. Ila wo de, o ka wo ye. Ne no ti we je go. Ye ma le se ti we no we we. Ije ni je o sister o mommy o. Wo wo ho wo pa ni ma like o no like won ni yi like won ni ya like gbe ya fucking person. E me so we page we no odology. Me le so iso na adole ki aji. E mu ne page no mu ari wa ogido. O we na wa ge. He's a cute guy, intelligent because ogoro ha do adole page already. Wo pa afin e odun sa ni afi o boy yo we page already. Ogwale e page repair. Mary Edos. Umana bi egbe me. Nu wa gwere oda egbe ni ni jo donu a nu na adu odori e o. Wa ma we da do. U ga mu e da re. Ahia ano we wo kan me na. Because uju nu ero ho fe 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 we bini me at this, bini me at that. Ede iri edo ha ma mo riri ma gbe nya we. E ma na gbon awe contract ke ana we ba na fo. E bo ni me gu. E fi owe la mo u ga Italy. E fi owe la mo u ga Italy. Ama we to do mi ene ban. Ede ni ari ge siga gie. Chesterfield osi. E tabaki. Ne uwe wa ti e tabaki. Ana ri ge siga gie. Ana mi ene kwa gege ni ga azeji. Ina te ti mu go ye bun. Imu go ye bun. We ti zwo. Ya no. Me te na we ge no ta. Then, we gi ga we contract, una wa mi a very cute guy. Eri oru we baby. Eh o. Bu wa ke pa we baby we na la we bo. U pa kare wo ni de. I better pass my neighbor generator na we China. Va na hion Nigeria na hion. Ino water. Eh, Nigeria, ah, na here better pass my neighbor. Ugi wa mi o, oh, very intelligent guy, star boy, star man, star nene ni. I don't want it to suffer. Mary Edos. Bi egbe me. Ma bi egbe me ni a, e puto sa ni a mu kun o gbagbe. Wa bi egbe, enu wa ta lo na, wa, owe no wa ta lo hian wo, o pia no ku lefe. Enu o do ile fu we o, wo ile fo do, ni kwe na mu we. We 43 years uje Mary Edos. Okwa okwo na itamu we. O ma na ere wa we ya mare. Ona itamu we we ya, ya ri ya deni wa. Uga eka. I say, uga eka. Iya na kie kakabo mu ije go me wa la ke nyu we kakabo. U make sure mu wa ri otin eni be no donu ya eni wa ri e be. Ono mani ya o ga gbin na mi ewe bu ere re gba. E Frank wa gbon ode you ko de okay. Ita. Me me go we le ru we gbe. Me me te we UK ma na pa ni mi na sun. Me ga e go we puku se le lu e. Igu e we ni a. Una sunu je ni ni. E de gbe dan we ko wo pa le problem na. E sunu je ni ni. Ima ni ma kan le kan we. Omo no mi we me won me ni hin agba. We ma na go we contract ama e original marriage. We ma u te we pa ra bi go we nu na ma. O e contract o ma wa. O e original o ma wa. O e traditional o je le ma. Mary Edos. E mo no sa wa o we se ni wa ko ke. When we wa ta ni we ki ai problem we nu riri mi okon we okon we. Wa do di ai ma me. A hian ma no hian. We me ga hian ma no hian. Eh, je ti gwa lo. Era mu go jun. Mary Edos. Wa na mu go jun. O wa nu mo so jare na ya go ge egbe. Egbe na ode egbe do tota. Mary Edos. In fact, ya do ano we na ye te me to me ma me ni meu. Mary Edos. O go nu wa ya epe. Eru we epe wo a Mary Edos. Ni u ka mu no, u ma me nu help nu ri ebe na. No hia do ago we pie computer wo wa. Ye ka dey give small small money. Erika e. Erika e o. Erika e. Erika e o, ologo ma gari oboyin me kure, Olivia ne gbeme. Ogari oboyin me kure. Ologo ma gari oboyin me kure. Ona wa ma ni yan ni wa re Nigeria. No kwa wa ti e loda. Wa awon tele we bo wa no ta. Wa no ta ge ne dede. Edo wa awon a egbe gba ya jo mo no me. Egene we bo na we bo lobo lobo ya mo wa no wa. Ii, oteme na ima, ii, oteme na oseme na ima. Ere ya kun e is a cool case. Ona, ona na na. Mary Edo cinema ya ko gege khiana. O ma re na ma ba khwe. E Mary Edo si na biku. Ma gba eni, ma mu khian ni, leno ohon e, ohi manu, ma ma kan. Mary Edo si no ba ma kan. Oyi ware. We no do ere brother ne, no do le mi yi. O me mi no ga do lo yi. Computer we gwa do lo yi. Facebook we gwa do lo yi. E Mary Edo. Mary Edo is beyond repair. O, wa mi, e so ma mi jena na, o wa le sun na. E so ma, o wa le sun na. O ya re se te baba, o do mu afro o ni yahun, o le sun o be. Ige no gun yo ebuga. Okay, ni ni o ga chilu we. Abi ebe no da yi yare. Osume ime. Ebe yari ebe no wa. Wa you no ta ba na 2 months. Wa wa re 2 months. A wa ri ye enu 2 months. 2 months. A wa va enu. When you nya government house. E Mary Edo onya government house. Nyo ga beva. Owi je no di ona ika mo ewe go and spoil it. Wo sunu, wo je gbe kan gbe, ima wa. Man, I don't want to hear. Enu ture, eri ture lo. E sunu je ni me o. Wa wa o ne me na rere fo e sunu je ni me. E sunu je because ukponu ya won do. A native, o ya kunjo. Wire no do kama e try e mi ati e ge. E o wa kama e content no. E mi ati e contra marriage no. Arrange no. E arrange no. E we ni e wa ya mu ere. Ugwe nu ya mu ere. Me me wina nu wina. Di ebe nu ape e tasire. My treasure, I greet you. Di ebe nu ya pe e tasire. Nu wa na se Nigeria wa mu yere suka. Be na wa mo wi ohuko. Ugi wa reji fo ne umakpa. Ini kwa gi awe Mary Edo sa gi pe we i ga reji. Dey total se, because owo me je wuti me. Mary Edo, a gi pe we i ga contract marriage. A pe we i ga contract marriage. Do ma no ha wo sa. E kia ya ha sa, e nara ya ha sa. Oho ohe no wo ba mu se. No ma yisi. My people, mani re we bo. No anything kurukere, e igo no. Wa gun ne Mary Edo. A contract marriage no came ya wu. Me mi e wa ne ni we contract marriage in Nigeria. E tiyan ni huo wan. Maybe ya marry ni. E bi ya gian ya mu o tiyan re. Iye asa no wan, a ya marry o wan. Abi, eta asa ke de ye gbo. Mary Edo si, ari a wo sa re gbe. Aya so bo je gbe o. Mary Edo. Unu wa ta ma gbon na. We utejo ma gba e, awujo. Ukun e ve fo ne, ukun e Mary Edo so wa ve fo ve summer. And the doctor again on vacation. That's the problem we have now. A daughter Mary Edo. First week of September, okay, yare. Okay, ya like 10 years, abi chale ro aje me ke no jibo. Owa ve sun ene na, eri owa ya sun eze, e doctor ga wa, every extra yo to. Every extra yo to ge Mary Edo. Every extra yo to. And first week of September, e doctor ga ya de. Uge ge e wahala na otan voto. So Mary Edo. E ya me fian. Ujo wan ma my problem ro. Ire wan, we do wa me ma. E problem ro. At least we be bien. We be akoke mo kian. E wo sun on se me. Egi ya ne so sarwa o. Imo bo we ma ge o. Irie jollof rice ya. Abi irie mi pa. Ai koki won wo. Abi obo ni ya we congratulation, e ba me je, o we ro yo me ba na we amufu aware. Owa we sagbe Mary Edos. Ime wo ohon le no jo. Don no wa ra we va na jo mo ne Mary Edos. Ah, oni egbe. Wa na jo mo ne Mary Edos. Don ma ne wo ma we bo no wo ke o we bo e wa ma e oya pretend. O we won wa. Mama, ije go. We we risi. We we ku mo da ge Mary Edos. Emi ne Mary Edos wi wa ja no wa ya wo. Ya ka. Wa ya we di agbon run da ojo mai. Because when ya hia wa sun eni. Since we contract no. Ama e na Mary Edos wa no pay we. Ini go na pay we. In naira in can't water. Kwa must to kia gonifu. Ni. Mama ya zala ko ke gege. Wa decide to say the truth. Say it and say it and let the truth set you free. E Mary Edos gire. Bini me, I'm sorry. Ina we he ita. Ne te wo vi jobe mu wo wa. Ime Bini ma no. Ne Bini ma pa le de fi obo o Jesu. Ma e fi ona e. Ege ni ma vi ye go ya ko we nu po. Agbon ya e we owi eri ye go. Ye go see owi era was my ex in Niger. Uwo bu, wo bu, we gbe, we gbe na we, we. Oye wo wo hin ya no, but ina uwa we. Owo han no. Owo hin blue, a wo han ole. Iu. Ina wa me lucky ire gbe na mo kwe Mary Edos. A wa ri e va me. Because idion e wo wa ni. Age ri e va me. Ina we jo wo e o Rose Betty to egbe me. Ina we nu anya we e. Ano wo. Gege, gege, gege. Eh? It's all right. It's okay. Ena gbibiere o. Ze wa wa ni yo, but ni wa we ta. Ina ayiri uke ha jo. Ina we wa na ra o wa. It's so good. Ina bet o si lu wa hin ave na si agbori eki. Wa he ye gbe because ukun erere fo we soma. A je na ni a. E ta e da yi fie mu gbo na. Ye, iye e da swen na. Iye e da swen na, Mary Edos. O e da swen, and ukun ni na the last packet. O wa go e bo. And o iwa ri yo ni funi. We are bega lugan o rezu ore. We wa mi okwo wi si. Ege ni tana. Egbe me ege no wi yen ka ka ije me no ma ba gbon ma ni sunu je ni e. Ore UK ma. Oro wi e wo pa no si ko wi e wo ni je wa. Ege ni e pejo ni le ya ni problem. Ana refer yen ari e nebo. Ave referral. Yen gi se ba yen ma pa. O gba ge ge fine boy. E ja, o wi na ge, ge. Na ma no we. I be do ma o. O wi yen ge na. Why, you know, tell my people. I wa ru we le wa mi agbadia. He na we o. Very intelligent. We no, we na go ma gbon. O wa genke. Mo mi sa de pa, o wa genke. O wi na we a. Very intelligent. Oh, my husband. My husband the devil no eh. O ma ko e contract. O ma ko e contract. My husband the guy dey. Bene ki a de bu higbi agia. O ma ko e contract. O pa fian ni na wa do goi. Ka i ma e prank we no. Get to the ticket. Ya prank e gbo e wo wa. Una we ade. The prank is over. Egbe ni na bo awa, we ya na gba we. Abi egbe ni always smartphone ya ma bege, we ya ma we. Ya ma we. For ije go to even sign that marriage alone. Doka de de sign ya, we ma so e ma nu nu e o. We no taji mama ge egui. Ana gele mi ka de de ri bojo yeye. Ah! Ugbe. O? Ya ba we we ugwo tun egun aton ma hon. Ona re milisi ku zebu de ma ezomo vie ya la kwa ni. Ogie no ga gie da Mary Edos. Nyege, ere na ma yo ma bin ya gie. O wa na gbon agie here o ewe. Oge o, we be go gie oge, o la ge ya. Nye ma ke. Ona we ye love e. Why, what? E love ni wo kede. Brother, we ma love e. Me sa me yunu gwa. Yo mu e ju egbe. Yo do mu love you away. Because e wa. Oh, go do I no gie. E wa. Ma ho ene. Ma gba ene. So ma iwa he bizugbe. I ma nya gbe. No ri ma ba. Emi ro ba bo usun e Mary Edos hin. Emi ro ba bo usun e contract wife we na. Usun e no. Owe, na we ni ya cancel visa. Where the vie basic na. Ya ma owe. Mo we. Okay, don't you want to get a cancel visa? We ma we contract na ma ha osane. What woman e win na na give way? At least, I be half you. Abi? Eta pay we half the contract we na here. Me ma das, o we was wo we gugun a. Abi we wo hwan we gugun a. Ina de gbe eni onu e pay. Jesus ya kan wo he. Wo lo go na e. We wa gbon ya zuo. Agbon ya ko bibi. Wa i to to de gbe re video we. I wa ale lu e bu we bomba to bomba. I ga re ba. U onu ro bi ye go. Ogo me kene, ekenu ri la, o me kene ri we la. U onu ta. Aye ti temi no ma so social media. Ana iwe. Ba da de mi e. Obu e, obu zo ko bene ni mi bu mo mi. U onu ro bi o e. Egbe obi ere ige kenu si yan ri ege. Obi uvu no. O iti obi ja, o iti obi era. La wo wo, o won me na bo me ro, wo me ro. Ime we o. Iwe ni a. Uwere we. Uwe. Kono ti fe so gia. Uwe. Nye ma hu we. Nene page ni, ni era adology. Nye ma se da we a re video we. O ko gele wu pa ro. But la mi pa do le page we ji. Uwe ni de fu e generator. Uwi togi. Uwi togi. Wa golu won won wa pie. My dear, I wujo. A tie mo won me. O mama, u ge gbe were gbe. E gwalo mama amu ejo, ma ka e ge kin ama ho no ga contract no ga ri. E ma wo bu we. E se ti ma wo bo e Mary. Mary no be e dosi. E ma wo bo e. O e contract o. O e gaba we o. O ge boju boju. E ma. O ga so wo botoria. E ma. No, mo na listen to her now. Te to ma yesu nu ye ba ya kan we kan we. You are ko we ga egbera we ba. But this is the second time ya sunu ye ni. No ka we are gie. I mana igi we. Don here gie. Bu we jore, we ma we na oge, oge contract no. U te kan ka yo se ka ni a o. Eyin no ma you nu we ta. Then, a marriage no ma say 2 years. Okay, gba we 1 year anniversary. Zaza alagwa gbe ni. U do we ni e gie we. Me me e gi we ni a, because imu we ma te mu me. Iwa bono fie kun le ni a we dia me te re ta. Me me go we ge ore me no, u we gwa ko na sa po. U sa ne ni a he sun e. Sun e nu gari o we le le, emi ro pa ri we te re bo. Sun e ni a. U ge ku amu e ni mi gbe egbe. You can't say, I can't call Frank Victor. Frank Victor come say no sabi do am. He come give me. Nobody make me know am. No be Frank Victor make me know am. No, your mama go make me know am. Your mama go no make you know. You know your mama go ro we yere bana. Okay, fine. Mama go no make you know am. They come repair the Facebook wey you go give am. As e dey repair am, you come see am. Oh, very intelligent. So, well, why you know ma? Yeah. Ukun we wa ngina na period ni. You dey get notification again. Hey, yeah, unfollow and follow back. Ukun we wa dey active. We got a double. Overdose guy. He come say, I have to carry you away. Then I go ma gbon. You know where I have to carry you again for Nigeria. Alagboduwa, we muen. We we ye go ma muen, or ma motin. Alagboduwa, we muen. Ati me na. Ah, ah. You dey live video. Oma. Eh? Where ma Alagbode what yeah. Oma brilliant. Go your computer. I dey turn as everything a benefit for this life. Ye wa mi no wa fin wo e no go no do ya hi o me ri o wa. Well, that thing is very intelligent. Okay, na my dey fi pa. Ami o ma ni kuja, ikuja, e ma so. Ami o ma ni kuja. Ami dey fi pa nya. Very intelligent, my husband. My husband ga be unu e. Eh o. Eh o, oba you wana ni je na na gi eji we bege wota. Oh, my husband, I call him my husband ga e ma ni gele mo do e ma ri ese very o. Aro e ani wa we marriage bu bona. Fan Victor, Enogie, e Becky. E my husband e dey unu ya very o. My husband ga dey. You know we marriage na ma mi wa ro pa bo. Koki mama e, mama won. E mi pa, mama e online. Udo aye a broken marriage we are disturbing my territory. Uga ye down una uke do zu of una sumi ni. Ya ize gbue. Danelegi. Danelegi. Gigi ohun mi wata. Eru bi eni kokobo. Wo jare. We ko ma ko kin ya nwa ni. Solo ba no yu gwe gu ya no. Wa ko kin ya hia. Wa ko kin ya hia. He dey come dey call for video call. Eh, ma me na ata mu kwa be nya ya we. Wa ma we ti bata. Ah, you are. Me ata we we asaboro we tane. Beto ma you no eta mu wa ni. They come dey call for video call. We gi we no ma do le page ji u ha osani. Denu gita my able mommy Constance Constance. Ije no ge. You are welcome, mama. It's been a while. I just dey see a blog. We are me one we ya kun. La ge mere de sina ma mere. On a marriage go wrong. And a gym mama no be a No, wetin you dey pity her for? Ije me no. Dey pity who? Maybe those wey tablet don expire, wey doctor go ferry. Now you dey pity. Wetin? Mama, ewo now. Ede dey order. May I tell you, Mary Edos, I tell happen. She talk am, but matter I say, when Oyegbe ku other, I say your comment, because ask am say, ah, Mama Ego and her husband, whether they be the same parents. She come say, yes, yo, make una come. No ke o no sa efu ava gbon, oye ra me tuo. No ke o no sa efu ava gbon, for forever. Na re ye egbe yin. Now I tell you, mama, last year, wey Mary Edos wear select garment, wey stand for where they for use tarpaulin, no, carbon paper, agbon yo nini ni, marriage nini ni. Ah, na ya gogo, we, I me no, mu, I me no. Me na te ya, we maybe where. Ani ani ka gore ni. Omu. Ha Mary Edos gire. Ai mi e, Benin me, I'm sorry. Ina wo ya me we wa. O ya do mu. Ew, Jesus. Boy na mi. Me na te ya lo sun ale. Emeka easy. Oh, Fostra. Oja lo pie. Oyi wa ru moto. Eme ni tana ya ba e o. Put one for here na. Daddy. Daddy na we. Eh? Na who wants one na? Daddy, put one for here. Daddy na we you no ma wa le jora. Won na zu oji. Ina wo ke jaro ojo. He na zi egbe o. Ina the time wey that last year, no say me and my go call get big problem. Ona we je Brazil, me dey na we am. So as we come get problem, na people wey know her come call me. You know say for this social media, if you know person, stay away from the person. So that if wahala come, make dem no use person rub, make dem no use your rub person. Ene je we, mama, ina me wa e ka wa e, you know, but la ho igwa le wahala. Because when Mama Ego senior that time for Owiera for Nigeria, na my ex. Now they come come say, see, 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 where egbe Mary Edos, wait, na e say na Mary Edos, you know me come, wa gun we nwe kere. They come say no, say na Ilo, sister Ilo. Ije me, ina wa we, ye we sister Ilo na that time me go, We no dey play, so I no want your call for anything. I no fit. Me boy dey dey. You know when wetin I just talk for my mind. You know ye go wa kun epo na. So ye go my even ne Mary Edosi je. Wetin I talk for person back. My able mommy, Helen, Helen, you are welcome, mama. Na ko see ah. Iye go na wa eti wa, ona wa ko wa, ona wa zin Ona kwe, ona kun epo na. No ti o mare Mary Edos. Mary Edos ni ma ya he ye father rejected, mother rejected. Ni ma ko manage ma na. Ma he bizu gbe. Ona mu gyotion. Ina iga je webo. Na wetin I talk, I dey talk so. I be bu alabo. Na ko say it's all right. Na ko tell that my ex-in-law say, no problem. Irema, esa wi diare. Na better na ga to. Ah, ya pa mo sa obo aro ge ma je. Na we come rest o. If una notice when she come, e come dey wear native wey e go buy for Mrs. Osenege hand. Or e wa jere gini. He has salo Pamela. Ya mo na we je. May I find my ring come out. They come my people where ikun egbogboro gun me yoto. Na they see me. Right. Nyo pa le hie o. Nyo ya mare egbe o, nyo ye do ke mare jino wa ge me wie wo. Igari abe me, nyo sunu ye ni wa kota na ya ya kan. Ai wa kon yo mi ana. Awe, Buga Nation in our ve. Buy this cloth for Shine Frances. Sweetheart, how are you? Lucy TV Entertainment. How are you, love? Awe, support our lady Shine Osenrigie. This native I bought now is from her, all the way from Nigeria. She have good, good one. You know, okay, very good. Why here for the advert? Mary Edos here with your boy, sorry, ja. Okay, here, oh, yeah, can you, ma, okay, jore, Asaboro go and marry. Asaboro in a way, hey, what don't, hey, husband for say, Baba, we are in a mie, ekene Mary Edos in a mie, Jesu. Baba, la ho, but igwale atapwe husband. Ina we eke egwe akpatu ke mu, eke no wa je ona ze ke dolo. Iga dobo mi atapwe igera na ana rere ami egbe. Because Mary Edos government property no. Ene pay slip no ya mo dore. Heu! Ina wo kori gada. Ina wo ke o. Mama go to do for even align it in the first place. Me to ore. Ena wo ke o. Ena ayi me zegbe ago ojo we December. December na se. Hey, oh. Boy, as in one year, iye Kevin owo ke Frank. Awe, iyan te jo, iyan te re o. Ede, ede, ri o dollar wa o. Ina, ina gba no. Hey. Iye ticket ke han o kere o. E ho me han Mary Edos o. Ina we so right. Na ere gbojo. Ere gbojo. Eh? Ina wo ke. Do ma re jo. Ere gbodo re. No gi do ata na ge mama e go kan se. Ne e go kan se wan. Mary Edos, e pay slip we nu ari ere. Igo ni e kan ruga ajo e ni oyo ma o. La wa screenshot o kala. Mary Edos. Mary Edos, we, beg owo me ha no, beg. Mary Edos. Mary, wa beg ya. Mary Edos, we. Mary Edos. Igo ni ni a pay we deposit contract. Wa pa. Ado ato no ri enu. DJ go ri enu wa ta. Then ne brother we we me win na ye go we ye go we ri go get intelligent boy no we bi ebi. No ma me go ya de fuel generator. Ori pay we o. O e ki ago ya pay we. Wa ta. Mary Edos wa ta na ke na ke si wo sa no ke. Benu mana ri ene visa ni neno yare. Sisi wo ga visa. Uwe wa ga e, uga e, uga e, uga e, uga e, uga e, uga e. O wa le 2 months, ye wa le 5 years ine. O talking na do. Ne mi gbe gbe. Mary Edos no mi odo e, a year and 6 months. Talk we sell. 9 months and some weeks. Mary Edos. Since we te here. Ya ze gbon do yunu weka. Le nu mana ika. Et ye go we aro we. Ija wa na ri oje. Oyo do agbe, unje, oya pe. For mama e go to stand alone. Ona de deri e baro we be. Na e baro we be, ona sa ne short. Nu we no me me. We are we contract we nu kai. O ma e pon so ma si ki oti we ri fua. A neke biezonila. Aga mwifa welele. Owari ọba ya. Kolometa. Kolometa. Ore ya. But another Nigeria no dolu heji. Wa akpon wo gie yi. O ma si we kia fua. Me no wa gie ne yo gie uwe. O meme no meme. Umie ke gie zo ela. Uga mula era we Nigeria. Iya fe, iya mu adie we bo. A re fa lo re. O sek. O sek. Because, yeah, why you know tam where I have passport? I will bring any ya he in Nigeria. Me we gbik bia gbik bia ya mu bia ka ko ware. Ono na ni gbe we na 43 years old woman. Ona we ri, ona we run ageku. Me na yi eme pay slip. Me na yi eme pay slip. Ona ya he me ni. Ona ri eke, ona ri efiwe. Owe very, very handsome. My husband. A husband already. Oga ti e ti oge contract. When I ya ti o ode contract. When me jena na deneri yo. Imu go jon hu. Ya no. Ya no. Igi me fia lele deneri yo. Mete sina. Iya maha. Ina zegbe ofu mi. Ya se gbige Chesterfield osi. Owu e. Igo na pain we. Wa re baro my people. Igo na pain me re dos magwalo. We wa aro bi ye go ni. Kakapo aro bi won. Kakapo aro bi. We wa dun e no sun we. Use gbo e. Wa zugu wo go. Ekia no mi e wo na le. Ona we o. Second World War. Ogbojuku. Me re dos. Uma do te. Egun me te nu e. Won to bo won te ba lo gbe. Aga te no won. Ira mi de. Ugi ze u me nukpo. Kero ike ni gbosman for say you. Ina eke no no na na we mi odo no na. Ni gbe ma ho na. He osame. Ina we eh? Eh? So that. Iye we, iye we ajo are o, ile jo ale re sha. Uma ire nena. Ari oko, don no free we say go Sisters Association. Don no free we mo a secretary of that house. A vice ma we birthday we. Yeah, o, a president we birthday was the 5th. A vice river. Don no send ne nu gbo na mark jo nu ahia. Eh? Uwe Single Sisters Association Club of the Universe. Don no send ne nu. Ekere me na secretary. Ama ezo orie. Wagidie. O se na no we kose. Igo ya na gbe. Ine. Ine committee. Iya wu mariere. Ige contract nu ya u mariere adie meeting. To no gidie na mere do. Eki agwe ya we contract mare. Oja o. Oja. Oja o. O mere do. O je me. Anyway, ihe agwe nu eta lo ekwa because uma ta lo ekwa na eda ya we married woman re we. Te sa efu wa nu gi wa we customer we we re. Mother hook up. O we we. Re re te nu ge customer we we re. Uhi to ta mi re this we na to we. Fine. Ami okpia u like e osunu. Be we ma kinu we ame feelings. O ma keke. O ma dede ke ku we ye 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 ye. O ma ke ku we. We to wa fiezo ni je go we fank. No to to age America. Na te we ta mi ami enwe. Wa re pole ade. No do mi agbadia. Meri Edos. When agboya ne ne nu we ne. Ere de gba ni my so. My so ni yewe. So my able people, bloggers in the house. Awa dazoba dazewo. Ewa ya ni enegbe. Awe ewa ya, uhun ya no he we amon wije okpia. Wala ho. Wa ze Meri Edos ye, uhun e the last tablet, the last packet or ike. And the doctor ge, or the vacation, or the first week of September. But should in case wa gele that, yes, or donote home, no give way contract na no na. Or tin ye go egele no. Yes. Awo sunu e Meri Edos or spoko biere. As a Nigeria based, Meri Edos ya gbokun no ya ruo gbato gbakun. Oye no ga lele Ede Edosa he we club be de o ga da yan ga ina oni we Ede Edosa yen go ni e bi o ma kan ige bi e bi e ma. Meri Edos we yan ni hu oda fin yen promote. Why? Then you want to pay. Ada, oda wa gbona aye ka. Ere go. Oni ọmọ ni ya. Iya mi okwu omu. Ọmọ ya no mo he. Ari. Brother gui o. Ima gu we gui gbe. Maybe umae. Geri oje. Ege ni ya se kuru weji. 2 weeks edo agbe ku we ni. O wa ri ukun yege. Ebe ku. Mami kwe tablet gege ni wa fi loju nu ni. O ka mo ewe prevention. E o e. Ukun omeme no. Areva, won omeme we boya makeup. Amaye na wa gbe chain yin we Nigeria asili yan ri uselu. E o, oluga. Omeme we bo, yan wa je wu. Emi ni ya gi wu bi ayan wo. So sun eyen una. Yan pa, iwa agberi pa. Yan agbere biebi. Yan pa wa pi gogo, ikoto aya we. Uhe, oni se ani de ko pa ya. 'Cause ikoto aya we. So, as I was saying, they call my people, I don't wear my mommy dobo etan. Ori mu e page, awe page na hina. Ori mu ge brother ni. Nene brother, iye mo se were. Ipa onwe na, e onwe. 'Cause e yo sasu wa ya ni. Ona isewa. Nana woke mwe yo gasha ice cream. Ni ya ma we kenu apen, kenu apen, kenu apen, kenu apen. E nene page ga esi. E page we YouTube. Aga ege e mwe ko ne meso. A page, a YouTube. Brother, come repair am for me. Sister, come repair am for me. Sister, ajo brother. Emi kia we must to lie. A brother ajo sister. Emi kia we almost to fear. Eri owa jeze. Edo we normally cool like me. So, ekene brother na idol ji idol iji ne. Why we bo a loneliness in bugbe ho. A mama no a mori school ne. O tota, ege no da keke na, kona we burial, da ije, kona mo e, ekpeti agbukpukpe lele, e we regrowth. Wa ma mu he Mary Edosi no eti mu eti coffee. Ya le level. Ah! Wa ugbe. Wa ugbe. Mary Edosi no eti mu ambulance, wan, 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 no, imi je. Ona ya gbukpukpe lele, e regrowth. Ona kuna wana ma mu yo tono re mo so. Ah, mo gbe. Osu me ime. Wana ke ku no ni la wa ze wa mo mo. Oja wa ya wa. Wa e na me me je. Wa mu ta ko e. Wa ma le. Ọma to bi je be o la we we bo na la. E we bo la. Ona e no mu we la we bo. Honey. So, ogi jore my people, ye ke wa ya gbukpukpe re, ye ni ya ma ihe gbe. E na ti coffee, e gba maru we. Mama e go, I no see a data. We ne me, a me re wa. Go wa to bi je la wa. Hana okay o. Ona no ga boda ni, that ke Nigeria ra na we, ah, okay. Oh, onwe ke no wa, onwe ke wa ma gun ase ni meje. Ma o bia na gun normal friend. If you want come dey pass boundary, I'll cut am off. 'Cause here tita lo. Here tita lo. Ege gana enyu he no the camera. E kia na hia mi e ubaba. E do anya. Here ti atese. Ge a tap way. Ah, Mary Edosi na sun o. Ya, ye me me, ona tu no mo no kin. Nyo ka sun aka. Nyo ka sun ata lo. Ne boda na dey follow up. E ti e bi e, ge, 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 ge no je. Ah, e mama na we na worry. Oya degbe ari e, e Nigeria, the second time ni. Between a short period of time. E ge ni we ne bla boy ya mu yen. Oh, e kia mo ji oje. Ekikpe do mo ji o, e mo me o. Ekikpe do mo ji o, e. Eri ore mo ji, e mo me o. Ekia mo ji, e. Mary Edosi no we ba ye kia we kia me kia kikpe do for what? Una ro bi my habai. Mommy Stella TV, Mula Doings TV, ki me no le still ya po mi a. Ogo mo pe ko so na we ni ri na so. Mary Edosi na the ticket again. Ẹ no ya iwe mi ate. Ona the ticket, ona kun aloko, ona mu ariowa. Ona trumpet. Egbekia. Ona sit down on top or where. Ona ya ge ge we ona na ge video pa. Ona kieso we ami camera. We ate re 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 forget. Agbodun ate matter. Ona kieso we no ya de. We mana we ne gbu we ri oto. So it's better o mother de mi ye ye. Ayu nu ta lo wa o agun we audio. E mama gi mi e kia ni. Ona tie. Suppose iyo do no hero we na. Me kata mi aya. Na wa ya collect. Ke no gwa ke no go bagun ya vi ken. Ona yu no e ka bo do. O yi ka fo ne. Ire ba o. Me wa ta be ni mi je o. Me dey see so wa. Una dey one short bomber nika una dey jo. Una ga le la kitchen una ga sakpo gie. Ina we e kia no ga. Oko no we kia oko ne we kia opa ya we. Egbe na ye oko e period ni ina wo na we we kia na se na. E kie no tan no na we ni ta lo ka e we ga se ti ona. Uke do asi ge ina ni no mo. Uke do de ticket. Oye na se won pa ni zuo zuo no ina wa we zuo ro oge agbe wa gbon. You forgive ene o bete. Oge agwa we gbon ni. Ege ni oye na we mi odo na ro wa. Oga isofa ne ko kire ticket no hinta. That me wa we gunu e gunu e gie kwe amu egu e. Ah ah. Ube to oge mama, ube to oge masi uwe no uwe. Aba yo se ba. Do da fo we no de ticket. No ma mi ba e ve ne bo ke o to ta iba. Ila ke gbe rubbish now. Ii, me gure nwa se me we se gbe ba lo gbe. We he, now you are talking. Oge me de siga. E me de siga gbe po my people. Na so wa o. Ge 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 ge. Odu omo mu obe ni nyamu. Odo gwa lodo no ya pepe Asaboro we live video because oruo ni. Oruo de gbojuku ni. Oge no ge age period na do lu ge. We wa ti we come on. Mi ri edos ne de ma gba na. Ire fi kun e we ya. Okay o, ayuwa. Ime gige ogi ga video go. Ina we he. Ya jo dono na ne. Gege. Gbe body. Oga aga aga enyo kaseva. Ijagbe. Na eri onu amo mo vi jodo. Ina agi ya eva. Na wa eva. Wa eva. Ahore ba. Aga hore no use o. Aga hore no use o. Uzo bi omopa anatie. Aga hore. Ama ihore nia. Oyin na we ni baba ehun, e baba obu eni, aki owere bo hin ohin. Eyin aya we o, ki ana ga de wa vi mi ri edosi. Ona ga de, ogi joro na do agma apology letter ne. Ikpe Edo ya fe fe fe, kene ya se, kene ya ra me. Benin men are good, some, always some, eri ya, eri ya la o. I never thought say Benin men are all of them are bad. No. Then you carry obone. Anyway, well, now. I never thought say all Benin men are bad. And some, but Benin men, like me, my husband is a Benin man, Jesus. Wo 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 no me odo. It's all right. It's not with the Ana wo ni ona do fo, ona we do to gbe ne gbe ye gbe here o. Na de ni na block e ga no, ma ya bege, ma va ya sare re gbe. Ijota, ijota re. Ino sunu we dia ke ni meje mesa e fo aye ge. Ona ya aye ni me ya we tale ni Bible to. Ogun yen ga Asaboro agin. Ah, e na wo ke faru ya ne wo do a. E na we ni ya fu ne video. Me me jere me block e. E ne yon block e ri la o, o delete video ni. Ina ofo fo na ne o ga e ka. O e we ti e me ri e do si hon e mo hon. Wa we ti bata e ni kun no won na i wa ta mu wa. Wa ya gogo e. Ana zin gbe o, ina we mo to boy tota. Ona tota. Ona do agie. Fe na ge bi. O we ni sun e. Ona ke gbi ya o wa e sun. Ino gba no. O yo do agbe. Won yo ya pe. You suppose yo do. Ya we gbe. O si e. Un do tun e. Because àwọn viewer na. Un hon ere kolo meta no. So ya we gbe. Ohian iwe te no hose. Igo no na no ma mana. Mary Edos, if I hear my name for your mouth again before this your stupid marital crisis comot for ground. Uke degbe sunu ye nine, ye baro wepe. Afin wana de Mary Edos. Igo na pay no contract water. Yes. Water, eh? Then imeje, ime wogi me, mo dering, we ka de kameto na dering. Ina dogo me, ina dogo ebu. Mo do, kose. Ugogo ale kanso, abudu na ya kan ya. Mo gwa lu gi on ya. E kpotoki na ya kan me. E deneri na ya kan me. So ino ga lele ya mo ze hia. So do to we. E koto pa ma de ma veje koti lele ni le deri. Un dan ni ni ve mu go jo hun no gbe o wa gbon. Ọma ye kotu, mo pa je wesele. Ina eyo ere ebi fi no muzo. Keke wo tene, osene, egomo dan eno etorino. Ire ni ama wa gbon. Keke we ex-boyfriend. Ex-boyfriend me. Ọmọ agwe roba do ba me. Ni ga hon me. Owe wa, owe. So that no hari, wa do bale me. A se gbon won me contract na. Wa fi ame iwa. July 13, 2017. E mu go ye buhun. The second one, the first one. 2007. Oga the first one. Oni, owo kan ga kun. Ima ka ajo. Ose me no ma wa gbon na re jem. Na gbe, gafi ba re wa na ya. Na ya gba me nya, na ya gba me nya vino. Ima ge. Aro wo kan imi ajo. Igi mare na e wo su me imi. Ume, ume ini. So, udo kama me sorry. Uyu ji me me. Ede ni ya din o din we contract marriage. Uyu ji me me. Udo kama me sorry. Because ebo nu ya ho ga eba me. Eji enu ya de very good. Abi Alaba International Market una do ma e. Nu ya ho ho mo do Badagry. Ndo do zen si ka mi awo. Ona ga owa oka we wo ka we nesi gi ogi jo to mash. Ona ga we nesi na go na. Ew! Imi no ma te je hiye. Uge eko. Uge eko. Wa na mi e. Wa na so bo. Okwe na gwa gbe love wi yen gwa le love iwo boga. Wa na mi e Mary Edos. Wa na so bo. Umie o, umie yeye o, wa na mie Mary, wa na sa obo, owie dosi noga, wa na mie o, wa na sa obo, wa na mie o, owie do for that matter. Unyi mu we ehon wa mana, ehon lele. Unyi mu we, ehon. De kenu we jeva we na amu wa duro camp. Uri ebene. A ege tu uwe se bua. Oh, Mary Edos is a nice woman. Hey, honest, no. Yo, wa bego na wa no ke wa pe pilo. O wa re ni. We are more useful instrument. Daga, useful instrument. Ubege, wa ya go husband snatcher. Husband snatcher. O man le girlfriend we kejo. You are a thief here. Oji no. Yaga, oju hin. Ime hia mugo edeneri ohun no zu ara gbon ni. E girlfriend e wo mo pa no ga me. Ya hia zigo. Ede no hia momo la hia do mie me. Ma appointment. Ima 300 euro ni. Ime evidence. O we ri ya pay no no gun yen go mo. Whereas, o ge no. Ke mu e ke Chesterfield ke ya ya si. Ke Birra Moretti ke ya. Imo story ni. Bejo me no ma wa pon. Bo ma gbe mi. Owe, since a contract no. Agree gba ve ri oni le tu be no we wa mi ni so aso. We ya ke video o ke ti so aso. Owe so aso. Like e e so like e no ma better so bo le problem no wa le. Owe very aso. A girlfriend there wo. Ini go wa gba tari contract. Ino we. Ino we go Samaritan sister no riebe no ma. Sister no grant a visa no win ave basi. Sister no rie 5 years ijo ma bo. You know water. Ọ ma ne girlfriend. But wẹ gha tota, a ya te, de te we gba enu e bana. Wẹ ti do mi a de, we pay sleep, we pay sleep. Ọ ẹ ti se ma, do e left wẹ, ọni ọkhọsẹ. Brother, ọni, uwa mi kan ebe ni eso obo, ọ ga guide wo bo, ewe bo no ga. Wa pon sa obo me pay sleep. Wa pon ogie ige me pay sleep. Ọkọ na me passport, brother. Aga marry we Estero, e ita lo tie. Ana marry we Estero. We no na me pay slip. No ya mwere. Igoi. Ogwa no jeni o ma we de. Owe government no. Ede no pa we fe na we do ago. Igo ni ya mu ni ye. Ya we, me ya do le kitchen ji abi roof na no igwe ya we ni do lo ji wo. No ta we. It's my house. Everything is my house. Oh, me ne wa dress wa te do ya we. Do ya dress ne we. Do ya dress me ya so mi te be nu we ve o to te luggage. Nu ya fi ebe wa re ke Nigeria re. Do ta ma me. We yi ye we vi o ye wa ne wo gi daji. Unu no ti e gi ya ta we nu ka e ma jo me nu nu wa. Unu we wo ti o ya ta we ni unu ya ri ya wa. Unu ni o gi ri ya wa wa. We mo wo nya basi. We vi o se ba yi, we vi o yin wa re ya. Te wa ta nu ge hwe mo su. E tu we ite ige, we ma jore ne. Unu no ga dun we social media, we ne gba ne gbota. We ya ye true love na. Bu we ata video we. We ta fu abania. We no wa ka ya mu ere ne. O ga ire ne. O de gbe to we I love you. Pe we. Iwa ni ya mo do ko wa re. We re ba. Odawe ra, odawe je me. Love me ba. Doggy ri awa mi ni ya go. Ogwe ikata, iwa ya wa mu da dia. We ri u ge dia. Ge ka mu ere ne. Oga ise wa ne. O de gbedo ri o kanu ewe ni re. Those, do you love me? Will you marry me? Iri u ko ya. Uwe mu ere ne. De do kpakpa, when we wa ta na, e kia ni kpasu we gbe oke do gbonu we je. E government gwa le re ju obo. E boda na mu. We. We. Government property. E government gwa lo do ni 'cause ono iwa re jo enu we. Kere tu kolo no ya kan wa vien ton ton ton. No wa ya kan kere we ke Nigeria. We be ya ge video we no ga je. Ogiogi ogie. Ogiogie. Ama iwa iwa re. Udo vego. Udo bekonya. Egbe aye oki masa. Abo ese o ma gba o. O i contract o eri baba o ese o me wa ronu sunu wa pon so abo yo ma gba. Egbe oke dogbo no si kewe. Mo aya afia. Mo aya azola kan. Aye to ya, uya gbo pa nya hu mu ade. No mana igba na nia. Umunya kion eno gba no. Kaka body with. Because dore. Otiọn awe ije sister. Go ma ni ali ere webo. Oko tene ge jo. Oke na be gun ata ma ho o. Ame ohe. Egeru ya tell me we pastor, we prophet, we sele. Una ga lie. Una ga lie. Ukpo na o be foban. Tula we je na. Afa. Hello. Are you hearing me? Mary Edos. How far? Everywhere good. Okay, okay. Irema. Jowo ko. Ya se gbe ne video call, we ire mi ewu. We ire video call. And don't ya ma we mi. Why they want here? And the video call, ni eke video call ya ma we mi. We ire mi oni una. Mary Edos call, you dey na. Hello, Mary. Hey, real life. Kakabo, kakabo. Owe block you, bye. Ijo. Owa se video. Where you? We tell you, are kitchen we there. Abe anu le mama. E na le we we dolu ga. Age alubara yo he no we donia. Uwe ge alubara ye o he. Hiu. Why you Cameroon pepper lu wọn wọn he. We ma no ta. Ẹ o. Ije me ya bobo bo kan je me no ge Lalarege one of Bejo, the dynamic voice of Otulegba. Obo kan je o ti ma pa no ere beje gugwana. Ẹ o. Ẹ o. Ẹ̀yin Edo, ẹ̀yin Ebube. Awa ya lo he no ye do. Eh. Okay.